Sining tomatoa malebbikeng, suro-suro malebbikeng, jamaah Tazkiratul Maut yang dimuliakan Allah. Iya wennie, wenni attassiatta di malam yang ketiga. Berarti engkana pabbicara sebelum saya. Bettuanna ada wedding jaji agi usampaikan matti, purani nasampaikan penceramah terdahulu. Tapi de' namancaji persoalan ro, Pak. Tidak menjadi masalah. Magai nasaba engka akkelebarakenna torilota riolo mai makkeda yakko engka pisomu na makkunrui farellu tu diasa. Na yero pisota ri wettunna iasa de' tappa ciceng digosok diasa, tappa langsung mello iyarega matareng. Farellui diulang-ulangi, digosok, digosok, diasa, diasa, gangkanna millo iyarega matareng. Makkeda toi adanna torilota pakkutumotoi akkelebarakenna yasengnge paddissengeng. Fede digosok, fede diasa, fede diulangi, insya Allah fede maillo, fede matareng, nennia fede mabbarakka. Tomatoa malebbikeng, suro-suro malebbikeng, jamaah Tazkiratul Maut yang dimuliakan Allah. Melo ipahang sibawa madeceng makkeda agaro kira-kira akkattata tudang-tudang cinampeki mattaksia. Nasaba tungke-tungke jama-jamang, tungke-tungke gau-gaukeng rifegau iyarega dijama, musti engka koro di lalenna melo ilolong iyarega melo iruntu. Termasuk tonni yasengnge attaksiang. Tentunya pasti ada tujuanta melakukan tazkiratul maut. Narampe anre gurutta to panritae, sekira-kira akkatta assideppungetta tudang-tudang cinampe mattaksia, sekira-kira maega-egai akkattana. Di antaranya iyanaritu meloi ibatting, meloi ibali sarana atinna keluarga yang ditinggalkan oleh almarhumah. Pak, mustiro keluarga yang ditinggalkan masara maneng atinna, Pak. Ajja'na makkeda idi, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia yang tidak perlu lagi kita pertanyakan keimanannya. Neka ri wettunna natuju musibah amatengeng, masara mato atinna Nabitta. Lebbi pa bangsata idi, apalagi keluarga yang ditinggalkan almarhumah. Musti masara atinna. Jadi akkatta assideppungetta ri lalenna iye onrongnge mattaksia, apalagi sudah di malam yang ketiga. Iyanaritu melomi ibatting, melomi ibali sarana atinna keluarga yang ditinggalkan. Apa masara atinna, Pak? Yakko engka anak mate, mustiro tomatoanna masara atinna. Yakko engka tomatoa mate, mustiro anakna masara atinna. Yakko engka lakkai mate, mustiro bainena masara atinna. Yakko engka baine mate, masara muki, Pak? Hah? Masara muki? Alhamdulillah. Apa iyatu biasa engka kejadian koro maihe, mate lakkainna, iyaro bainena, Pak, ri laleng kamara pingsan marenne'i. Nasaba liwa sarana mate lakkainna. De'pa gaga kapang kejadian di kampotta. Makkeda engka koro mai bainena mate, iyaro lakkainna di laleng kamara pingsan marenne'i nasaba liwa sarana, Pak, mate bainena. Engkana kejadian di kampotta? Hah? Syarita mate ko engka. Iyami biasa engka kejadian koro mai mate bainena, masara atinna, bebbe we matanna, cawali. Cawali si mellang, metto ri laleng atinna massappa, tege matu passambena. Betul, Pak? Metau maneng, matti afangka maneng baina di laleng. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sekira-kira kita hadir di tempat ini hanya sekedar untuk meringankan beban kesedihan. Kita mau menghibur keluarga yang ditinggalkan oleh almarhumah. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah, akkatta assideppungetta mattaksia pada malam hari ini, iyanaritu sekira-kira melo ipakkebarui faringngeratta ri sesena ro amatengengnge. Kita hadir di tempat ini hanya sekedar untuk menyegarkan ingatanta tentang yang namanya kematian. Pak, makkokkoro mega siseng to takkalufa lao ri amatengeng. Banyak sekali. Kada tega, Ustaz? Biasa tu ibu-ibu e. Laoi naseng alena maccelle to mate. Laoi naseng alena melayat. Bakka siolongi to mate. Engke diolona to mate, nasiko motoro alena takkalufa lao ri amatengengnge. Kada maneng ko, Ustaz? Biasa. Engke diolo matanna naite pakkita mata to mate, na biasa lalo takkalufa lao ri amatengengnge. Pak, siko engka laba diolona matanna sikebbi-kebbi. De sinette, kero sitimunna. Hai, hai. Mette si matu nakebbi anggotana, hai. Aga. Ita si halinno. Magai. Pajama sawita de nasikena jilbabna sulo enyinna. Makkeda to dikebbi jombe denre metto, bo perhatika majama semetto ha. Siruntu anggotana, Pak. Atakkalufa lao ri amatengengnge. Padahal amatengeng naita. Bahkan biasa lalo lai naseng alena mattaksia. Silanro ustaz e maccerama amatengeng, alena mabbusa-busa timunna maccerama di laleng. Yang kalinga tu, Pak. De nisseng alena disinggung. Pappadang kaseddi Mama Dede di laleng. Jamaah dimuliakan Allah, atakkalufa lao ri amatengengnge. Idi bapak-bapak makkuto. Tinnami ibu-ibu e. Harus adil, Ustaz. Pak, bapak-bapak e makkukuro, mega tonni tawita takkalufa lao ri amatengengnge. Re, manengka, Ustaz? Laoi naseng alena makkuburu to mate. Lai naseng alena mallemme to mate. Lettuni to mate dikuburui, alena leppangi maccino diahana pong aju loppoe. Mappuse-puse anggotana mallemme to mate, massikopa mabbingkung. Alena diahana pong aju loppoe mabbusa-busa timunna mappangiwa. Makessing mua yakko nappangewangi nabicara amatengengnge, berarti marengngerramui. Na de' toha, Pak, diakkuburukengnge, diallemmekengnge, nattinnia amatengeng nabicara. Mappangewangi, aga nappangewang? Politik. Apalagi makkokkoro, Puang. Pella-pellana politik, Pak. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na biasa lalo yakko tenniasi politik nabicara, biasa lalo diallemmekengnge, diakkuburengnge, janda pira narampe. Aga hak waseng manengka janda pira murampe diallemmekengnge mbe. Bapak-bapak yang hadir, utanaiki pale, Pak. Ada di sini yang tidak suka janda pirang? Ada? Napuji mana? Aja lagi bapak-bapak. Ustaz na biasa lalo tallofo. Ustaz kormai. Ya Ustaz Adi, insyaallah. Kufiru matu ditai. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakkalufa lao ri amatengengnge. Maka tudang-tudang cinampe'ta mattaksia dalam rangka melomi pakkebarui farengngerratta ri sesena ro amatengengnge. Nasaba iyetu amatengengnge sitongenna seddi mancaji pappangngaja maraja lao ri idi to tuoe. Pappada-padanna mapparengngerang Nabitta ri laleng haddese'na. Aga naseng Nabitta? "Aktsiru dzikra hadimil ladzat." Faigembe alemu marengngerang ri tuju-tujunna seddi passaleng yakko pole takkappo, de'gaga nyamenna. Perbanyaklah mengingat sesuatu perkara yang saat perkara itu datang akan memutuskan seluruh kelezatan. Agaro? Amatengeng. Nasuroki Nabitta maega marengngerang lao ri amatengengnge. Nasaba uppa-uppanna pole amatengeng, de'gaga nyamenna, Pak, memutuskan seluruh kelezatan. Pak, namu maga pessena-pessena sambala'na cotota di bolae. Yakko mateki, Pak, de'gaga nyamenna. Bahkan to botting parue lagi, Pak. Namo maga nyamenna to botting parue. Yakko matei, de'gaga nyamenna. Betul, Pak? Makurang paham mopi kapang. Ulangi pale pemeng. Iyaro to botting parue, Pak. Namo maga nyamenna to botting parue. Yakko matei, de'gaga nyamenna. Agaro, mappahanni. Nappiro mate, de'gaga nyamenna. Magani yakko mattongeng-tongengi mate. Makanya Rasulullah mengingatkan kita, "Aktsiru dzikra hadzimil ladzat." Faigembe alemu marengerang, seddi fassal yakko fole takkappo de'gaga nyamenna. Apa itu kematian? Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda toi adanna anre gurutta to panritae, majeppu Puang Allah Ta'ala napunnaiwi dua pappangngaja. Pertama, pappangngaja mette, yang kedua, pappangngaja mamekko. Pappangngaja mette adalah Al-Quran dan hadis yang senantiasa disuarakan, disampaikan para penceramah. Sementara pappangngaja mamekkoe alena almarhumah Pangummi. Mappangngaja sitongenna ri wettunna engka mopi wujudna, Pak, pada engka mita makkita pakkitanna matatta, taite wujudna, sitongenna tu alena mappangngajai, Pak. Cuman de'mi nawedding yangkalinga gorana. Pak, kapang-kapang yangkalingi gorana to mate ri laleng pola, musti lari maneng tauwe. Imangnge pada-pada. Ustaz e madolopi. Niga tellari to mate gora. Tapi de'na wedding yangkalinga, Pak. Tapi sitongenna tu mappangngaje, aga nagorang. Sekira-kira gore alena, iko maneng maddeppung ri lalenna iye onrongngewe. Pakkita pakkitanna matammu, pallariwi akkalemmu nabettu ri laleng atimmu. Naweddikko amala aggurung iyarega attarekaseng ri sesenaro amatengekku. Karena kematian itu adalah satu pelajaran. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'idhan." Mamadaini tu amatengengnge mancaji pappangngaja lao ridi. Pertanyaannya sekarang, pappangngaja aga pale, aggurung aga pale, iyarega attarekaseng aga pale nawedding yala ri sesenaro amatengenna almarhumah Pangummi? Sekira-kira ada beberapa nasihat di dalamnya, Pak. Makkeda aga? Pertama, ri wettunna taita moparo wujudna almarhumah Pangummi, sekira-kira iyaro essoe nappannessakki Puang Allah Ta'ala makkeda de'gaga makuasa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Tidak ada kekuatan, tidak ada kekuasaan yang lebih besar dibandingkan kekuatan Allah. Sekira-kira meloi Puang Allah Ta'ala nakeddaiki, "E atakku, talingekko. Iko maneng tu atakku, beccu manekku rioloku." Kita ini hamba kecil, rendah di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, engka ri lalenna ro mappangngaja Puang Allah Ta'ala makkeda, "Nasaba engka manekko baiccu rioloku, kalian itu kecil rendah di mataku," mappasengi Puang Allah Ta'ala, "Ajjakkammeng engkako tuo ri lebo'na tanae, mupusifa-sifa tempoe." Jangan dalam kehidupanmu itu engkau sombongkan dirimu. Pak magai, makkokoro Pak taddampengka maraja, mega sisenni di makkokoro tau liwa tempona. Nappi menre dallena cedde bawa, poh, matojoni ellonna, de nolo mite bali bolana. Biasa tu, biasa, biasa. Koro mai di lappa mega. Jadi di kampota insyaallah. Kamu to. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan hampir rata-rata yang menyebabkan kita matempo, rata-rata waramparang nassabariki matempo. Rata-rata waramparang nassabariki matempo. Coba ni taite yakko menre-enre dalle'na, sogi tallangga-langgani. Ibu-ibu itu biasa, koro mai mabela. Laoi bawang alena makkerre-kerre di to bottingnge. Makkerre-kerremi bawang di bottingnge, Pak. Nataro nattempongngi alena, mega ulawenna, napasang manenni pottona. Laomi bawang makkerre-kerre. Nafasilonjo-lonjo fotona, mappammura kare majarinna gangkana salangkana nafasilonjo. Kalamanna sikkuna de non mallekkongngi. Namo de namakate makkakkatto. Namo de namapella mappafetto. Apa elo nattempo ciccinna. Padahal de to nasadari alena ro ciccing melo nattempong di anggotana, dilliangi di lakkainna, de to nasadari tina to ciccing asli. Sello. De topa naleppe. Elo lanro nattempo la cilaka. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka seddi carita, Pak. Engka seddi makkunrai liwa cingka'na, sogi. Assara'na lawi alena melli di pabbalu ulawengnge. Mappasengi, memesan dia lima cincin model terbaru yang tidak ada duanya modelnya. Selesai ro, Pak, nelliwi, napasang maneng ro ciccinna di lima jari-jari. Napakeang maneng kare majarinna, Pak. Sisenna wenninna lai mabbalanca di Pasa Lelong, di Lappa, mabbalanca bale. Sikajumi kacala nakkutana menre maneng jarinna majjello. Siaga kacalatta sikaju, Puang? Apa elo nappitanna pajjellang nattempa ciccinna, Pak. Ternyata iyaro pabbalu bale, liwa tosi alena cingka'na. Ternyata pole te alena di pabbalu ulawengnge, tapi de nappesang cincing. Aga pale? Mappasangi alena isi ulaweng. Di tanah ini, siaga baleta, bale kacalatta sikaju, Pak, tappa langsung mangici, 50 sebbu. Maga. Muruntu tu balimu cilaka. Tempo po. Naseng alena matempo, lebbe be tempo na pabbalu ulaweng, Pak. Isi alena ulaweng. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aja lalo tattempo itu waramparatta. Pak, namo maga egana ulawetta, Bu. Bu, Bu, Bu. Deto tamate di laleng bae tu, Be. Deto. Tette muki pale. Apa itu makkunrai, Pak, Bu? Yakko igoraiwi de natte, duami kemungkinan. Aga, Ustaz, malufui atau kacakkaruddui? Yang mana di situ, Bu? Dua-duanya. Lisuni, lisuni, lisuni. Dena tu gamana kalau tu matasia malufu tappa cakkaruddu toppa. Wase malufu, Ustaz, malufu pi alena. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tadampengka, Bu, aja lalo iyaro ulawetta nassabariki matempo. Magai, namo maga egana ulawetta, Bu, tadampengka maraja. Baja sangadi mateki, iyaro de'gaga cinna-cinnana anakta, melo pasilemme sibawa ulawetta. De'paga kejadian, Pak, makkeda mate emma'na, makkeda anakna, "Daeng, tigiro ulawenna emma', na egana tu ulawenna ala mai dipasilemme sibawa." Tidak ada, Pak. Iyami biasa kejadian engka mopi wujudna emma'na. De'pai sempa lao di kuburu'e. Engka mopi di laleng pola. Na biasa lalo anakna di laleng kamara sipangka-pangka, massasa, napabbetta-betta nabage ulawenna emma'na. Makessing mo yakko anakna mabagei, pa anakna muto. Nasideceng-decenna yakko bapakna nabagiangngi jandae. Aja lagi namateki, Bu. Nabiasa lalo to mopi, nabiasa metto ri laleng atinna bapakna mattako-tako, makkeda iyaro ciccinna janda pirangi punna. Betul, Pak? Manakah betul? Siapa dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apalagi yakko macantik memeng ni, po. Oh, biasa tu ibu-ibu yakko naseng alena macantik, apalagi skincare masoli. Skincare. Oh, de'gaga, berdarah cikang. Lo lanre alena macantik, maputih. Memang betul itu skincare. Mappaputih, memutihkan wajah. Tapi tappatami maputih. Messuki matu, miring angingnge, nakenna cekkota, maloto moto. De'piro poppanna. Nalo naggayang. Biasa lalo, nasenni alena macantik, lao di bottingnge, biasa lalo makkelompok-kelompok. Makkeda, "Hai besti, kenapa sai?" Keda, "Aja na masikelompok koro. Pajama sammana kuro. Ini macantik manekki. Masuli skincare ta, Besti. Makkeda anggotana, "Oke sih." La ilaha illallah. Apalagi akko makerrani ro nyinna. Liwa lebbana. Nakala panyingkuluna dumme. Appake si matu bulu mata anti badai. Nakala tuppuna tondong. Pak meneng kacicca meddu takkicco. Elo naggayang. Sisenna lisu pole di bottingnge. Elo mannasu nallufe bukkai. Napato komporona, degaga. Mangu. Anre gayang cilaka. Ada begitu di sini? Ada? Ndak ada apa matasia tauwe. Di botting efi. Napa biasa lalu tu, napa terlambat botting, lalu diantara. Turuni puse ustaz, selo maccerama, depa dipersilakan maccerama, depa ga bottingnge. Tinna bottingnge malah terlambat. Aga pale pangantarana. Mappammula subuh maggaya jolona camminna. Nakalamanna ro camminna mareppa matekko tajengngi. Nauppana fura. Jamaah dimuliakan Allah, taddampengekka, Bu, oh, Bu. Ajjana tattempongi tu cantikta. Magi, Ustaz? Demi Allah, baja sangadi mateki, Bu. Tengkorak meni bawang nasesa. Aja lagi mattamaki di laleng kuburang. Engka mopi wujudta na biasa tauwe maciddi maddeppe. Mattama di kuburue 1 minggu, 2 minggu, diutuslah ulat-ulatnya Allah. Nanre maneng ulitta, nanre dagitta. Tulang belulang saja yang akan disisa. Itu pun nanti satu waktu akan hancur. Jadi ajana tattempong itu cantikta, pabaja sengaja ko mateki tengkorak memang nasesa. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ajana tattempong itu waramparatta. Pappada matoi di bapak-bapak e. Biasa tu nattempong, itu bapak-bapak e nattempong biasa rata-rata kendaraan. Mega otona, tellu otona, siaga motoro'na, apalagi oto iyarega motor modifikasi. Liwa geretta'na, makessini kenna leppona pole di pabbere'e, naubasi, napasani kenna leppo racing, oh, merrang. Massumpajang tagabenni matu tauwe di masigi'e, ramalang. Pak rata-rata ko semakin maddamala tau, ho, pede to mallanja le mabbala. Sujud terakhir ni tauwe. Ini namanya sujud terakhir, Pak. Degaga samme-samme. Oh, tappa langsung engka laba mammerang motoro, degaga. Tassele pangimang. Natoro tasselena pangimang mettu. Dia tak batal. Batal sumpajangnge. Dosa-dosamu tu aseng. Pangimang? Pangimang ku tomiro. Iye, iye, kuro. Iya. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ajjana tattempeng itu waramparatta, Pak. Maga, Ustaz? Namu maga egana otota, Pak. Demi Allah, baja sangadi mateki iyaro anakta, nale HP-na, aga natelpon ambulans. Namu maga egana otota, baja sangadi mateki ambulans mato lureng ite matu. De'gaga cinna-cinnana anakta makkeda, "Daeng, aja mattelpon ambulans, apa engka to otona bapak ane meseddi allureng." Macai daenna, daccoppa elo nallureng to mate, maseta-seta matu otoe. Otona matu bapakna. Aro. Jadi ajjana tattempo itu waramparatta. Makkeda to rilota, iya tu waramparangena anu sala-salai. Coba ni, Pak, taite egana tu galutta hi. Egana tu tanata hi. Nataro egana tanata biasa lalo ijello manenni, namu tanana tai tajello tonna. Tanau, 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 tanau. Oh, najello tonni tanana tauwe. Pak, biasa lalo engka tu sertifikat di atas sertifikat. Massasa di pengadilan gara-gara sertifikat. Na baja sangadi akko mateki, namu maga egana tanata. Mentok nanti akan dikuburkan di pemakaman umum, tanah wakafna mato tauwe. Sideceng-decengnge ko mappahamui anakta, makkeda anakna bungkue, "Daeng, pura wangkalinga bapak ri wettunna tuo mopa, yakko mate baja sangadi, lemme bapak di tanana." Wah, macai maneng silessurenna, daccopa. Menengka melo bapak elo dilemme di tanae. Pekkoge matu carana ibage manae, niga melo malai matu tana engkai kuburu di lalenna. Tai, tanana matu bapakna. Jadi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mappaseng Puang Allah Ta'ala, nasaba engka maneng ku beccu ri oloku, ajjakkammeng engka ko tore sellebo'na tanae, mupusifa-sifa tempoe. Apalagi waramparang. Kenapa? Baja sangadi, namu maga tanrena tempota, setinggi apapun kesombongan yang kita miliki, baja sangadi mate kita dampengka, kesombongan itu tidak berguna di hadapan Allah. Tapi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yero waramparangnge engka adanna toriolota riolo mai makkeda, "E anak, yakko melo mukko tu mappunnangi waramparammu mannennungeng lino ahera, engka lalenna." Ada jalannya, Pak. Engka wedding, engka lalenna nawedding itiwi ero waramparatta naduakki ri laleng kuburu. Pekkoi carana, Ustaz? Makkeda toriolota, assidekkangngi. Nasaba iyetu waramparangnge pada hakikatnya yang kita miliki, waramparang sitongeng-tongenna itu idi yappunnai dua mi bawang. Yang pertama yang sudah kita makan, yang kedua yang sudah kita sedekahkan di jalan Allah. Iyamitu bawang yappunnai. Iya maneng isala maneng isalai. Isala maneng, Pak. Wedding jaji punnana tellolangnge, wedding jaji punnana apie, wedding jaji punnana bencana alame, wedding jaji punnana jandae dan sebagainya. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka lalenna, Pak, wedding yala ro tatiwi waramparatta mattama naduakki ri laleng kuburu, bisa jadi nanti menjadi pembela di alam akhirat. Sedekahkan. Abu, Abu. Yakko meloki engka duakki ri laleng kuburu, Bu, iyaro waramparatta ulawetta tassidakkang. Engka ciccitta tellu, Bu, seddi tassidekkang, iyanatu matu seddi ciccing tassidekkangnge, duangngi matu ri laleng kuburu, bisa jadi menjadi pembela di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eloki, Bu. Ada ibu-ibu mau tidak? Ada yang mau temani ki dalam kubur? Eloki. Ale mese ciccitta pale. Iya tu susahna bae. Elo naseng alena di dua di laleng kuburu. Sisenna de lo liwa kessekkena. Makkumattu tu makkunrai, magenca kali-kalinna, Pak. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Attarekaseng ri sesena almarhum, amatengenna almarhum Bang Omi, makkeda de nawedding attempong aleta, nasaba de'gaga makuasa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Baja sangadi namu maga tanrena tempota, mateki ri olona Puang Allah Ta'ala. Kesombongan itu tidak berguna apa-apa di hadapan Allah. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taddampengka, Pong. Malampe-lampe tu yakko ya macceramah, Pong. Malampe-lampe. De namaga, Pak? Ibu-ibu tidak apa-apa, panjang. De namaga, Pak? Bu. De namaga, toh? Pak, tapoji malampe. Makkutana ma iya, Pak. Iya, iya, la ilaha illallah. De tasyau, Bu? De tasyau? Pak, de tasyau, Pak, kira-kira malampe? De tasyau? Yakko de tasyau, ya, pasyau pale. Macca ke tu ini, itu tu tuda mattole-tole, ya, mabbusa-busa ni sedih. Nah, dega kopi na messu. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, attarekaseng yarega aggurung ri sesena ro amatengengnge, amatengenna alena almarhumah Fangomi. Yang kedua adalah mappennesse Puang Allah Ta'ala ri wettunna engka mopi ri wuju'na, lao ri di maneng makkeda, attangnga ko ri to mate, makkeda de'gaga to tuo ri lebo'na tanae mannennungeng. Tidak ada manusia yang hidup di alam dunia selama-lamanya. Iyero atuo-tuongetta ri lino, Pak, engka paccappurenna, engka cappa'na. Cappa iyarega paccappurenna atuongetta ri lino adalah fa innaka mayyitun, amatengeng. Namate manekki matu paggangkanna, Pak. Semua ini calon-calon mati. Dua mi kemungkinan, Pak. Yakko tena bapak-bapak mariolo mate, ustaz e madimonri. Ataukah kemungkinan yang kedua, ustaz e madimonri, bapak-bapak madiolo. Iya mi ro bawang, Pak. Setuju, Pak? Setuju bawang ni, Pak, de madimonri mate ustaz e mate. Pak, niga na pada macceramah yakko ustaz e mate. Tapi demi Allah, de'gaga to tuo mannennungeng ri sellebo'na tanae, Pak. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Yakko pole ajjalenna seddi rupa tau, tidak ada yang bisa menolaknya. Anakta tidak bisa menolaknya. Baineta de' nawedding. Keluargata tidak ada yang bisa menolak dan tidak bisa dimajukan dan diundurkan walau sedetik pun. Tetap kita mati. Magai, kullu nafsin dha'iqatul maut. Tungke-tungke ro makkenyawai mate maneng. Presiden mate. Gubernur mate to. Bupati, wali kota, pada-pada mate. Sisenna Pak Ustaz elo narampe paccama, nasitampi. Natuju mate, sulla matanna paccama. Napalesse magatti adanna Ustaz e. Campong mate to. Makkeda paccama, tena coba Ustaz, kan togo. Terpaksa napalesse, elo makkeda paccama, natuju mate. Campong mate to. Mate maneng, Pak. Tidak ada yang tidak mati. Pangimang lebih-lebih. Ustaz e munripi. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Napannessaki Puang Allah Ta'ala iyaro amatengengnge. Pasti semua akan menghadapi yang namanya kematian. Tapi makkeda anre gurutta to panritae, ri lalenna ro amatengengnge narahasiakan Puang Allah Ta'ala tellu passaleng. Allah rahasiakan dalam kematianta tiga perkara. Pertama, narahasiakan Puang Allah Ta'ala wettu apolengenna. Kedua, narahasiakan Puang Allah Ta'ala onrong apolengenna. Ketiga, narahasiakan Puang Allah Ta'ala pekkoge matu carana pole. De'gaga tau tuo ri lebo'na tanae secara pasti najeppuiwi alena. Kapan, di mana, dan bagaimana nanti akan mati. De'gaga misseng alena, Pak. Tidak ada. Makanya agguriro amatengengngi, Pak, makkeda be mate tu alena almarhum, Pak, almarhum Pangummi, wedding jaji baja sangadi idi sinarapi wettutta. Artinya apa? Supaya engkero kesadaratta makkeda aga naperlu pale ipassadia. Pajjakkama pole amatengetta, na de'pa gaga persiapatta. Makanya itu to riolota, Pak, nasuroki mattangnga lao ri kalukue. Makkeda to riolota, "Eh, anak, attangngako, cenga-cengako coba di kalukue." Makkeda, "Iyetu kalukue bunganna maddenne to. Kaluku beccu'na maddenne to. Kaluku lolona maddenne to. Kaluku toana cappu mettonni, ha." Jadi hati-hati ke rumah tuae. Waspada rumah loloe. Taddampengka maraja. Artinya apa? Kematian itu tidak memandang usia. Amatengengnge de nattangnga, Pak. Yakko pole ajjalengnge, musti te mate. Riolo mai, riolo mai, Pak. Toriolota. Amatengenna, saba amatengenna toriolota duami bawang. Agaro malanre lasana, iyarega matoa memenni. Iyatu toriolota. Tapi idi makkokkoro ana dimonri, tempedding alena matoa, biasa lalo magatti mate. Tempedding alena malanre lasana, biasa magatti mate. Makanya engka adanna toriolota mappaseng lao ri anak mudae. Makkeda, "Eh, anak, ajja mupahangi tu ummuru'mu malolo mopa na mabela mopa amatengemmu. Ala siaga egana tu itai engka mopi lato-lato e narenreng tekkenna, na engka bali bolana anak burane dibule lao ri kuburu'e." Artinya apa? Kematian itu de nakke umuru, tidak memandang umur seseorang. Pak, biasa lalo, Pak, engka seddi bola, engka tomatoa caddoro-doro koro. Secara hitungan-hitungan kasat mata, magattiro lato'na mate. Pak, de nulle nekkedoe. Tapi fakta yang menyatakan biasa lalo kejadian eppona magatti mate. Engka to koro mai biasa di tak seddi bola. Engka koro di lalenna to malasa. Esso wenni ijagai. Secara medis, magatti itu malasai, magatti mati. Tapi faktanya yang mengatakan terkadang fajjaga to malasai biasa magatti mati. Banyak terjadi begitu. Magi ro fajjaga to malasai magatti mati daripada to malasai. Temagatti mate to mafajjaga malasai, Pak. Pak, siko engka to maccelle to malasa, tiwi roti, tiwi susu, tiwi sanggara, tiwi nasi goreng, tiwi coto. Yero to malasai, mapai lilana, Pak. Nafsu makan hilang. Niga namanre? Fajjagana, nautamana, menre kolesterolna, mate alena. Ya, maksudku, ya, ko majjaga ko to malasa, aja muna waseng mupaccappu manengngi. Pajjakkama engka to pole kasi, de' kana pole-poleang. Maccelle to malasa, iyana tu weddingngi ipalinangngi. Namu paccappu maneng, menre kolesterolna, mate alena madiolo. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pesan yang kedua, attarekaseng aggurung ri sisina ro amatingeng yang kedua, makkeda, ternyata apa, kehidupan kita ini pasti akan berakhir dengan kematian. Jadi, aga pale parellu ipassadia, tapassadia memenni sebelum engkana asengnge amatingeng. Yang ketiga, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, isingka-singka aja nana malampe apa. Biasa tu makkode-kode tu ibu-ibu di laleng yakko malampe ceramae. Biasa. Na ya wisseng lanre yakko kode-kode na ibu-ibu di laleng. Yakko malampe ceramae, kedaga ustaz? Yakko malampe ni ceramae, de' gaga purana. Matekko ni ibu-ibu di laleng, makkode, aga nakodeang, napaddecca cangkirina. Teliling, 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 teliling. Na denre pa uculi-culi, de' pa gaga moni. Iya. Dua mi kemungkinan de' gaga moni. De' metto ha gaga. Atau de' metto ha nakkebu. Engka mua bae. Alhamdulillah. Aman negara. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, attarekaseng iyarega aggurung ri sesena ro amatengengnge, ri sesena amatengenna almarhumah Fangommi. Yang ketiga adalah iyero esso ri wettutta ita wujudna. Sekira-kira mappasengngi appannesse Puang Allah Ta'ala makkeda, amatengengnge de' siseng nengka takkalupa lao ri tauwe. Kematian itu, Pak, tidak pernah melupakan manusia. Idimi biasa tolinoe, maegai aleta takkalupa lao ri amatengengnge, sementara kematian itu tidak pernah melupakan manusia. Pappada ro caritanna, Pak. Bahkan itu to mate, bahkan itu to mate, Pak, sebelum dia datang mencabut nyawata, mariolo memang ni alena napaddisseng alena. Dia sudah memberikan informasi kepada kita. Cuma biasa idimi de' ijeppui aleta kada macawe na pale mate. Pappada ro caritanna Nabi Yakub. Bu, tessemo Nabi Yakub. Ibu tahu Nabi Yakub? Sotta. Tengngare si nesseng. Nabi Yakub, Pak, salah satu kelebihannya Nabi Yakub, naulle alena mere massahaba kala-kala mau. Ya, idi, Pak, kira-kira berani mungkin mere kala-kala mau massahaba? Kada Syekh Sas aja lagi massahaba. Nappi tu yang kaling asenna irampe nattokkoni bulu-bulue. Nabi Yakub bersahabat dengan malaikat maut. Diriwayatkan nasaba alena massahaba sibawa kala-kala maut, hampir setiap hari ero kala-kala maut pergi bertamu bersilaturahim ke Nabi Yakub. Seddi wettu metto ri laleng atinna Nabi Yakub makkeda, "Iye pada uraneku, esso-essoni saya siruntu tauwe, na de' muni hak ciceng monang narampe makkeda melo untu yala nyawamu, apa alena paddeddu nyawa." Akhirnya makkutana, Pak, kedai pada urane, kada uppanna we tummu reddu nyawaku, fa iko paddeddu nyawa na esso-esso seddi siruntu tauwe. Aga naseng kala-kala mau, de' pagaga parentana Puang Allah Ta'ala. Jadi saat itu ri wettunna melo lesu kala-kala mau, Pak, mattaro adai Nabi Yakub berpesan kepada malaikat maut, "Kedai pada urane, kada magaki, sebelum engkau pergi meninggalkan saya, mattaro ada memang nak palihi." Kada aga? Makkeda baja sangadi yakko memang engkani parentana Puang Allah Ta'ala melo mereddu nyawaku. Sebelum engkau datang mencabut nyawaku, kasih saya informasi, kasih saya tanda-tanda. Makkeda kala-kala mau, "Oke sih. Siap 86, laksanakan." Laoni kala-kala mopa. Bertahun-tahun setelahnya, pole tongenni parentana Puang Allah Ta'ala melo ireddu nyawana Nabi Yakub. Engka takkappo kala-kala mau, tappa langsung mapprotes Nabi Yakub dalam tanda kutip, makkeda, "Hei, jolo, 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 jolo. Manengka melo ko reddu nyawaku?" Makkeda, "Engkani parentana Puang Allah Ta'ala, nampuraka riolo mai mappaseng. Makkeda, sebelum engkau datang mencabut nyawaku, berikan saya tanda-tanda, berikan saya informasi supaya engka persiapanku." Makkeda kala-kala mau, "Na mega itu informasi ukiringekko." Makkeda kala Nabi Yakub, "De' kan lettu, bara capu pulsa datamu." Tappa metteng malaikat maut. Makkeda, "Megani tu tanda-tanda walakko." Aga naseng kala-kala mau, "Wahai Yakub, ita itu watakkalemu. Lihat itu jasadmu yang tadinya tegak berdiri, malessiko. Semakin hari bertambah usia, semakin hari bertambah umur, semakin menua, semakin membungkuk, semakin melemah itu jasadmu. Itu tanda-tanda kematian." Nang mega tak wita ibolai maneng e. Makkeda kala-kala mau, makkeda, "Eh Yakub, lihat itu rambutmu yang tadinya hitam memutih, hitam menawan. Semakin hari bertambah usia, semakin hari semakin memutih seluruh rambutmu." Itu tanda-tanda kematian. "Eh, Ustaz, saya janggo'na he. Maputih ni, Pak." Napiro dia se. Dia piro dia se. Tinator dia. Jangan dimakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak sekali tanda-tanda. Nah, biasa lalo ini takkalupaki. Maksudnya saya, yakko taitani ro dicammingi, maccammikki, taitani aleta, Pak. Sekira-kira engkana tanda-tanda atau tidak? Yakko bukku-bukku ni tauwe, tenre-tenre ni watakkaleta, makabur-kabur ni pakkitatta, mapute maneng ni gemme'ta. Au, tapadecengi parengngeratta. Perbanyak berzikir, perbanyak ibadah kepada Allah. Na de toha, na biasa lalo fede mato, fede mallanji. Mapute gemme'na, lao di pasar melli tanco. Massemer, kembali muda. Makkisi buku ni, lao moto alena makkaroke. Digorai matu lo mangaji, de' nelo mangaji, pakkabur pakkitana, mapeddi uttu'na. Tapi sisennang kai lettong hamma, lettu taga benni, tettong manontong. Angaji mapeddi uttu'na. Tapi lettong bah. Bahkan biasa lalo, Pak, pura kejadian. Engka nene-nene, semmuni, makkisi buku, Pak. Lai dibottingi, lupa to dipanggungi, tea to ikala. Nasittong maik naro kuana bidoangnge kada tiaka elo to iya makkelong. Dialanni, sisenna makkelong, nala lalu lagu-lagu nada-nada tinggi. Sisenna gorang, tadempa messu isi. Makasih mo, yakko tadempa messu. Yakko tappa langsung gorang, adde'i na mate. Diumumkan di masigi, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah, pambecce nasaba nadde isi buku. Jappa yang kalinga matengatta. Ka banyak orang begitu, Pak. Semakin tua, bui. Olo megani alena parengngeranna lao ri amatengengnge, semakin banyak beribadah kepada Allah. Justru sebaliknya, pede matoai, pede mallanjiwi. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudna, kalau sudah ada tanda-tandanya, maccammini tauwe. Tapahani aleta, wi, mabbotana na iye. Macawe na matengekku nangkana tanda-tandana. Akhirnya apa? Semakin menyadari diri, semakin mempersiapkan diri untuk menghadapi kematian. Maka jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tudang-tudang cinampe'ta ri lalenna iye onrongnge dalam rangka melo ifakkebarui farengngerratta ri sisina ro amatengengnge. Ternyata iyaro amatengengnge de' siseng nengka takkalupa lao ri tolinoe. Idi'mi biasa takkalupa lao ri amatengengnge. Untuk menjadi penutup, jamaah dimuliakan Allah, seddi wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ritanai ri sahabae, makkeda, "Ya Rasulullah, menurut pahatta kira-kira tegero yasengnge to macca? Yang mana itu ya Rasulullah, orang yang paling pandai?" Aga naseng Nabitta, "Iyetu to macca iyanaritu tau maega alena maringngerang lao ri amatengengnge, nennia tau maega alena passadia alena sebelum nafolena yasengnge amatengeng." Nabitta naukkuru amaccangetta tennia waramparang maega. Nabitta naukur amaccangetta tannia pangkat dan jabatan yang tinggi. Nabitta de naukur amaccangetta nasaba sikola matanre, tapi Nabi mengukur kepandaian seseorang adalah orang yang banyak mengingat kematian dan banyak mempersiapkan dirinya sebelum datangnya kematiannya. Dan saya yakin dan percaya, bapak-bapak yang hadir di tempat ini, insya Allah sudah tiga malam berturut-turut pada engkaki tudang-tudang marengkalinga maccalinga, bettu ri laleng atitta ipaddupa dalam amal ibadah yang saleh, sehingga engka yaseng boko-boko temmawari. Apa itu? "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Pajjakkamma pole amatengetta, na de'pa gaga persiapatta, musti masussa allalengetta. Tapi kapan-kapan na engkana persiapatta, na pole takkappo amatengeng, insya Allah malomo na manyameng bateta lao mangolo ri hadere'na Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan jamaah dimuliakan Allah, ri lalenna iye assideppungetta nafaturu barakka'na Puang Allah Ta'ala, naturu engka toiha barakkai nalolongeng alena nyawana almarhumah Fangommi. Oleh karena itu, untuk menjadi penutup, pada engka manenni mai wello tulungi, tafada ati macinnutta, sejenak mari kita kirimkan suratul Fatihah, yettoka laleng ati mammagi-magi barakkana suratul Fatihata, natarima medeceng ri sesena Puang Allah Ta'ala, nainappa yello tulungi, e Puang, mammagi-magi ro tasampaikan lalo kasi barakka'na suratul Fatihahku lao ri nyawana alena almarhumah Fangommi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mammagi-magi barakkana suratul Fatihata mancaji wisaba ri laleng kuburu'na, difaloangi pole Puang Allah Ta'ala, dihindarkan dari siksaan kuburnya. Mammagi-magi barakkana suratul Fatihata mancaji wasilah, difarirunni pole ri Puang Allah Ta'ala ri laleng kuburu'na, dihadirkan teman-teman surga di dalam kuburnya. Terkhusus kepada keluarga yang ditinggalkan almarhumah, mammagi-magi barakkana suratul Fatihata mancaji wasilah, difalesu sumange, difalesu teppe, diberikan kesabaran dan keikhlasan serta ketabahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba maddecca di cangkiri wangkalinga, farelluni tu ditutup. Demikian barangkali yang dapat kami sampaikan, lebihnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekurangannya dari Al-Fakir Arifin. Kepada Allah saya beristighfar, mohon ampun, astagfirullahaladzim. Kepada para jamaah sekalian, saya mohon maaf lahir dan batin. Billahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.